mwen pa kay adrésé kò mwen an fransé, en, zòt ja konnèt. Mé byen, tout oditè KMT, tout téléspektatè, mwen ka di zòt byen bonswè. É mwen pa kay di zòt tout é tou sa ke mwen ni a di, anplis ke sa zòt ja konnèt, sa mwen ni a di zòt, sé ke konba-a ki mennen an févriyé a, éti ke yo lé fè nou pòté chapo-a an dizan ke nou té an lari pou ayen, mwen ka di ke si pa té ni an pwoblèm réyèl andidan péyi-tala, le pèp pa té kay désann an lari-a osi nonbré. Sétadi ke travayè, chomè, jenn, rètrété, pou té di kisa? Pou té di ke i ni an soufrans. Soufrans-lan ke yo té ka di a, sé ke yo té ka rikonnèt ke lavi-a two chè. É a chak moman, lè ou té adan an kwen, kèlkeswa koté-a ou té yé a, ou té ka tann yo ka palé, yo ka di'w, mé lézéli pa fè ayen ba nou, lézéli pa ka otjipé di nou. Koumannyè, jòdijou, en, dé tou sa enjényè ki Matinik, tou sa moun ki la, en, nou ka soufè di an pwoblèm dlo ki osi enpòtan an Matinik. Alò ke aprézan, lézéli, lé moun ki an plas dépi byen lontan ke nou mété yo la, sé aprézan ke yo ka konstaté ke ni an pwoblèm. Sé aprézan ke tala ka di'w ke le tourisme ni pwoblèm. Sé aprézan ke sèten ka rikonnèt ke lézotèl ka fèmen. Ki mannyè yo ka finansé lézotèl, koumannyè yo ka finansé sèten antrépriz, épi yo ka fèmen? Koumannyè yo ka èspliké nou sa? Piske yo ka ba yo lajan swadizan pou rèmonté, pou fè ékonomi-an ripati, é yo ka fèmen dé zantrépriz. Koumannyè yo ka fè sa? Alò, pa ègzanp, mwen adan an sèktè ki asé difisil, ki le sèktè agrikòl. Nou ka gadé ke larmé, aprézan, kay fòmé lé jenn pou rantré an sèktè-tala, an sèktè bannann-nan, é osi pétèt adan dòt sèktè, nou poko two sav, mé pou mwen ki adan sèktè agrikòl la, ében, larmé kay fè aparisyon, kay fòmé dé jenn pou vini anba bannann-nan, alò ke i ni plis de 3000 ouvriyé agrikòl ki lisansyé. Ki mannyè yo ka èspliké mwen ke ni dé zouvriyé agrikòl ke yo ka alé chèché, pa ègzanp, yo ka pwopozé pou vini travay é ke yo ka ripati? Koumannyè yo ka èspliké sa? Èspliké sa. Sa vé di ke i ni an pwoblèm ki ka pozé kò'y o nivo di travay-la andidan sé antrépriz-la. Byen. Alò, kòm sé patwon-an, piske sèktè-a, yo ka di'w ke toupatou an kriz, toupatou ni pwoblèm, é ke sé pa rapò a 5 févriyé, é yo pa ka rikonnèt ke 5 févriyé ki fè i désann an lari-a, sé paske ni an pwoblèm an Matinik, té ni an pwoblèm, si tout moun-an té ka kriyé. Alò, lézéli ki jòdijou ka, yo pé pa kraché anlè sa an dizan ke sé pa pa rapò a lagrèv ke yo ka rikonnèt ke ni sèten pwoblèm. Sé pwoblèm-lan la, mé pèsonn pa ka fè ayen pou réglé sé pwoblèm-lan. Pèsonn pa ka fè ayen pou réglé sé pwoblèm-lan. Ki mannyè yo ka èspliké mwen ke an moun ki pati a la rètrèt ka touché 500 éwo, mwens ki 500 éwo, fòk i péyé limyè, fòk i péyé dlo, fòk i bwè é fòk i manjé, ke sa pa ka préokipé pèsonn, i ni dépité, i ni sénatè Matinik. Sa pa ka préokipé pèsonn. Alò, lè ou wè ke i ni dé mouvman ki pété konsa, sa vé di ke i ni an pwoblèm. Sé moun-lan ki nòmalman té dwèt a la plas nou réglé sé pwoblèm-lan, pa té twouvé kò yo an lari-a, é pa té wè ke pèp-la désann an lari-a, paske yo pa ka réponn a sa pèp-la ka di a, ében, i ni an pwoblèm. I ni an pwoblèm, é sa nou ka di popilasyon-an, sé ke lis konba ouvriyé-a ki vini an, nou pa dé moun ki abityé fè spèktak kon zòt ka wè latélé, ke lè ou wè tout moun ka antré an sèn, yo ka montré'w gwo spèktak, tanbou, mizik, tout kalté bagay ka woulé. Sa vé di ke lavi-a bèl Matinik é ke tout bagay-la ka woulé wòz. Alò ke nou ka pran fè andidan péyi-a. I fòk ke nou réyaji, lé jenn, lé chomè, i fòk nou réyaji. Sa pa nòmal ke o nivo lafòmasyon, ke ni dé jenn ki lé alé fè fòmasion, ni dé jenn ki fè dé fòmasion, mé yo pa ka twouvé plas yo andidan péyi-a. Sa pa nòmal, alò ke yo péyé dé fòmasion ba yo. Yo té pou ka twouvé plas yo andidan péyi-a. Ében non, yo pa ka twouvé plas yo, sé dòt ki ka twouvé plas yo. Ki manniè yo ka èspliké ke adan mouvman 5 févriyé-a, lé patwon di ke yo pa ni lajan pou yo pé fè fas a prim de vi chè-la? Ki manniè yo ka èspliké ke yo ka pati alé planté 250 èkta bannann an Ayiti? Ki manniè yo ka èspliké sa? Èske yo lé èksplwaté lamizè an péyi ki an détrès pou fè kwè ke sé lanplwa yo kay dévlopé, alò ke pwòp akay nou, ou ka tann ti plantè kann ni difikilté, ti plantè bannann ni difikilté, i ni an pwoblèm andidan péyi-tala, i fòk nou réglé pwoblèm-tala. Alò, sé pou sa mwen ka di, é ke mwen ka adrésé kò mwen a la popilasion matinikèz, ke i ni an lis ki la lis Konba Ouvriyé, ki ni dé nonm é dé fanm rèsponsab andidan péyi-tala pou di an sèten nonb dè bagay, pwopozé an sèten nonb dè bagay, é nou ka mandé sé moun-lan dè voté ba lis Konba Ouvriyé. Alò, mwen kay pasé lapawòl ba an lòt kanmarad ki kay pran plas.